...con la voce del cuore e accontentissate l'uprimore la grandura ...nata del 1800 Calabrese a tutti i calabresi che sono qui questa sera e a tutti gli italiani benvenuti, ben trovati a tutti i calabresi che sono qui Calabria, Calabria Paese da Umbria Calabria, Calabria che ti mi procura Calabria, Calabria Paese da Umbria Calabria, Calabria